Saber esto me decepcionó demasiado. Marcas de maquillaje que hacen pruebas en animales. L'Oreal, Estée Lauder, MAC, Benefit, Lancôme, Make Up Forever, Maybelline. Ya no puedo seguir más, voy a llorar. Clinique, ¿qué onda con esto? Me impresionó demasiado. Bobbi Brown, Sephora Collection, no mames. Dior, La Mer, güey, Mary Kay, Avon, NARS, Revlon, Old May. ¿Qué pedo, güey? Son demasiadas. Está demasiado triste investigar esto y darte cuenta que son la mayoría de las marcas de maquillaje que prueban en animales, y cuando buscas marcas que no prueban en animales, güey, la listita.